Manthathe lithuba ndibulise kwindlalifa zobukumkani bukaThixo, the heirs of the kingdom, abantwana abazelwe nguThixo, children of God, abafundi, i-disciples zikaYesu Kristu. Ndiyanibulisa ngegama elihle lenkosi yami uYesu Kristu. Ndiyabulela abafundi kwakhona. Oh, what a sweet Holy Spirit esithetha ngaye kwisifundo sethu. Saqhubeka namhlanje sithetha nge-sweet anointing of the Holy Spirit, umoya omhle uThixo uthumela kuthi ukuze sigcwale ngamandla kaMoya Ngcwele and live a life yabanqobi. Lithi iBhayibheli, we are more than conquerors, singaphezulu kwabanqobi. Siyambulela uThixo ngaloo nto ayenziwa sithi, ayenziwa ngamandla wethu. Uthi umprofethi, it's not by power, it's not by might, it's by the Spirit of God. Siyambulela kakhulu uThixo. Namhlanje isifundo sethu sithi ukubhaptizwa ngoMoya Ngcwele. Besithetha kakhulu ngomxholo wesisifundo. Sithethile kakhulu ngokuba ngubani uMoya Ngcwele. Sacacisa bafundi ukuthi ngubani uMoya Ngcwele. Kodwa namhlanje sikwindawo bafundi ethi uMoya Ngcwele kaThixo. Kokusibona kakuhle ukuba uMoya Ngcwele kaThixo unazo zonke impawu zobuqu. Ithi phaya in brackets, the attributes of the person. The attributes of the person. Impawu zomntu uMoya Ngcwele unazo. Siyabulela kakhulu uThixo owazi izinto ngenxa engaphambili. Lithi izwi lenkosi kwincwadi yezenzo zabapostile, uThixo ngenxa engaphambili wayazi from the beginning. Wayazi uThixo uba sizamnida uMoya Ngcwele. Uhamba kwethu sihamba nenkosi uYesu Kristu eyanqobayo, yathi yoqhiba unqoba yahlala ngasekunene kukayise. Esokunene sinamandla, esokunene siphethe amandla, esokunene siphethe amandla. Siyambulela uThixo kakhulu. Namhlanje usinika isifundo sokunqoba. Bafundi rabashata. Siyanqoba ngoMoya Ngcwele. Siyanqoba ngomoya wamandla. Siyanqoba ngomoya kaThixo. Siyanqoba ngomoya oyingcwele. Asinqobi ngokwethu bafundi, sinqoba ngoMoya Ngcwele. Sibona kakuhle apha ukuba unempawu zomntu uMoya Ngcwele, unempawu zomntu umoya oyingcwele. Ungumntu, is a person, uMoya Ngcwele. Uba sijonga uMoya Ngcwele kaThixo nempawu zikaThixo kuye, sijonge phaya ekuqaleni mfundi, wazi izinto zonke, litsho izwi lenkosi. Incwadi yabaseKorinte chapter 1, 1 Corinthians chapter 2 verse 10, wazi izinto zonke uMoya Ngcwele. Wazi izinto zonke. Siyambulela uMoya Ngcwele wazi izinto zonke, uMoya Ngcwele kaThixo. Namhlanje siyayazi, ndike ndathi ngenye imini ndifundisa apha, ndathi siyayazi uba sisindisiwe. Siyayazi, asiyithandabuzi. Noba abantu besithi kula magada ahlabayo, ndiyacinga sasiphaa kwesasifundo sokuqiniseka ngosindiso lwakho, the assurance of salvation. Siyazi bangcwele, siyazi bafundi ukuba ngomoya oyingcwele kaThixo owazi into zonke. Incwadi yokuqala baseKorinte chapter 2 verse 10. Siyafunda chapter 2 verse 10. Incwadi yabaseKorinte chapter 2 verse 10. Verse 10 uthi, uThixo wazityhila kuthi ke ngomoya wakhe, kuba umoya uphengulula zonke izinto neenzulu zikaThixo. Kuba uThixo wazityhila kuthi ngomoya wakhe, ke umoya kaThixo uphengulula zonke izinto neenzulu zikaThixo. Le nto besithi uMoya Ngcwele uyazi
lento besithi umoya oyingcwele uyazi. Izwi likaThixo liyathetha kakhulu ngongazi. Ke nathi ndifunda pha kwincwadi yeNumeri apha ezinsukwini ndafika kwindawo ethi ukungazi kusisono. Ukungazi kusisono. Ndiyambonga uThixo ukuthi wasinika umoya oyingcwele onolwazi, umoya oyingcwele owazi nenzulu zikaThixo, umoya oyingcwele osikhaphayo ehambeni yethu. Sihamba indlela ehanjwa inkosi yethu Yesu Kristu kuqala, indlela ezulwini. Mfundi, ndibulela kakhulu xa ndifikelela kwindaba yokufundiswa ngomoya oyingcwele nangomoya oyingcwele. Ukufundiswa ngomoya oyingcwele uphinde ufundiswe ngomoya oyingcwele, ukuthi into zonke zixhomeke kumoya oyingcwele. Uhamba kwethu kuxhomeke kumoya oyingcwele. Ukuphumelela kwethu kuxhomeke kumoya oyingcwele. Ukwenza kwethu kuxhomeke kumoya oyingcwele. Ukuministerisha kwethu kuxhomeke kumoya oyingcwele. This Holy Spirit, lo moya wamandla, lo moya usenza ukuthi sihambe silapha kodwa singabi ngabalapha. Ngulo moya sihamba silapha mfundi kodwa singabi ngabalapha. Ithetha uthini lento mfundi? Ithetha ukuthi siloyisile ihlabathi nenkanuko zalo kunye nako konke okusehlabathini okwenza ukuthi abantu bathimbeke, ngoba ihlabathi liyathimba, ihlabathi linabathinjwa, ihlabathi line-captives, ihlabathi lisebenzela ukuthimba. Sokhumbula abafundi ukuthi kukho ibali leBhabhiloni eBhayibhelini. iBhabhiloni ingumzekelo wehlabathi esikulo. Bathinjwa abantwana bakaThixo, bethinjelwa eBhabhiloni, bahlala 70 years behleli apho bengahlelanga kamnandi. Kodwa lowo mfundi ngumzekelo wehlabathi esiphila kulo. Siphila kwihlabathi lokuthinjwa, kodwa sibulela umoya oyingcwele osenza ukuthi sinqobe ekuthinjweni, ngoba nabo after 70 years banqoba ekuthinjweni, benqoba ngoThixo, benqoba ngomoya oyingcwele. Waveza uThixo indlela zokuba boyise babuyela back eJerusalem emveni kwelo xesha. Ndizama ukuthi ke mfundi, masilijonge ihlabathi. Ihlabathi alinanto kwenza nokusikhuthaza singabantwana bakaThixo basiqhubekeke. Ihlabathi limisa imiqobo. Yiyo loo nto kufuneka sibe nomoya oyingcwele ukwenzela uba umqobo uwubone, wazi kakuhle ukuba le into ngoku iyandithintela, ifuna ndingayi enkululekweni yam, ifuna ndingayi ekubeni uba ndipheleliswe ndibe ngumntwana kaThixo. But ngomoya oyingcwele shada yibo, ngomoya oyingcwele siyaya mfundi, ngomoya oyingcwele siyaya. Nami njengoba ndithetha nje ndiyamva ukuthi ukhona ukule ndawo ndikuyo. Umoya oyingcwele wazi into zonke, wazi inzulu zikaThixo. Umoya oyingcwele ukho kuzo zonke indawo. Incwadi kaJohn chapter 14 sifunda uverse 17. John 14, incwadi yomvangeli uJohane chapter 14 verse 17. Uthi yena umoya wenyaniso lo lingena nako ihlabathi ukumamkela, ngokuba lingamboni, lingamazi nokumazi. Nina ke niyamazi ngokuba uhleli nani, kanjalo uyakuba kuni. Fundi, ihlabathi alimazi umoya oyingcwele. Xa uthetha ngomoya oyingcwele ehlabathini, uthetha ilwimi abangaliviyo nelwimi abangaliqondiyo. Umoya oyingcwele waziwa ngabantu fundi besenditshile emxholweni, ndathi abantu ababhaptiziweyo ngaye, abantu abagcwelisiweyo, abantywiliselwe kumandla kaThixo, abantu abaphila bezi-foreigners emhlabeni kodwa bezi-citizens the kingdom kaThixo, abantu abahamba bemthembile uYesu owabakhululayo,
kunye namandla kaMoya Ingcwele. Ihlabathi alimazi, ihlabathi alinakumamkela. Ihlabathi ke mfundi ngumntu ongena Yesu. Ihlabathi ngumntu ongena Yesu. Awukwazi ukulindela umntu ongena Yesu ukuba angaba noMoya Ingcwele, kodwa xa umntu enoYesu, elo lisango. UYesu lisango. Watsho chapter 10 incwadi kaJohane umvangeli uthi, ndim isango uYesu, bonke abangena ngalo baya kudlutyana. Singena ngelisango. Ezi zipho zikaMoya Ingcwele sizifumana ngoba sinoYesu. Sireceive indaba yokuthi uYesu uyinkosi, abuse enhlizweni, ezawugcwaliswa emveni koko nguMoya Ingcwele ukuze uhambe unempilo yokukhuleka, impilo yokukhuleka. Ukhuleke njengamfundi, khuleke ngoba amandla kaThixo ayingqinela impilo yakho. Siyambulela kakhulu uThixo. 17 incwadi kaYohane umvangeli chapter 14 uthi, ngoba ilizwe ihlabathi alinakumamkela uMoya Ingcwele, kodwa thina siyamazi ngoba lona limazi nomazi, ngoba lona limazi awunawuyazi mfundi into ongaxelelwanga ngayo. Nathi ukuze simazi uMoya Ingcwele, kwemumntu njengam nje wathetha ngaye uMoya Ingcwele, wathi uMoya Ingcwele uyamkelwa. uMoya Ingcwele sisiqu sesithathu sikaThixo, singena sihlale kumntu uThixo wamdalayo, emdalela uba agcwaliswe nguThixo, enze izinto zikaThixo. Uyawukhumbula mfundi ukuba xa sifunda eBhayibhileni ibali lika-Adam noEva lenze ukuba umntu angabikho kwindawo uThixo wayembeke kulo, lamsusa. uAdam noEva was removed from Eden ngamandla obumnyama, ngamandla obumnyama kamtyholi. Kodwa uYesu ubuyile mfundi, weza emhlabeni ekunyukeni kwakhe, wathumela isipho sikaMoya Ingcwele kuze siphile sinoMoya Ingcwele, siphile sinamandla okuyisa. Lithapha uhlala kuthi. Hayi lebo shata, uhlala kuthi. Lede buba shata kalibu. Uhlala kuthi uMoya Ingcwele. Uhlala kuwe mfundi. Mawumamkele, uhlala kuwe uMoya Ingcwele. Sifundweni sokugcwaliswa ngamandla kaMoya Ingcwele, sokubhaptizwa nguMoya Ingcwele. Mfundi uyawukhumbula ukuba siphuma emanzini amanintsi. Elaa hlobo wawubhaptizwa ngalo kula manzi amanintsi, leli hlobo uMoya Ingcwele akubhaptiza ngalo. Sathi kaloku mfundi xa sikubhaptiza, sathi egameni loyise mfundi sakufaka phansi kwamanzi, sathi egameni likanyana nelikaMoya Ingcwele sakukhupha. Wathi basithi egameni loyise siyakufaka mfundi ukuze uhlale phangaphansi. La magama siwabiza omathathu. Imfundiso leyo esifundisiweyo, imfundiso esiyawuyidlulisa thina ngoba sifundiswe yona. Siyambulela uThixo ngalamini sikufake phaya, sikufake kwabonakala mfundi, kwabonakala amanzi qha. Injalo impilo ebhaptizwe ngoMoya Ingcwele awubonakali wena, kubonakala uMoya Ingcwele qha esebenza ngawe. Siyawukhumbula mfundi ukuthi incwadi yezenzo zabapostile xa itolikwa mfundi ngaba ayicalulayo nendlela ebhalwe ngayo njengabantu abayifundeleyo thina ukuze siyifundise emabandleni, kuthiwa leya ncwadi zizenzo zikaMoya Ingcwele esebenza ngabapostile. Ibambe mfundi, zizenzo zikaMoya Ingcwele esebenza ngabapostile, kuzizenzo zikaMoya Ingcwele esebenza ngabapostile. It's the acts of the Holy Spirit through the apostles. uThixo usebenzisa umuntu njengesixhobo sakhe. uThixo usebenzisa umuntu abe sisixhobo sakhe. Siyambulela kuThixo ngalonto.
umoya oyingcwele uhleli kuthi mfundi, njengoba lisitsho apha kwincwadi kaJohane chapter 14 verse 17, liyadlula lithi unamandla mfundi. Incwadi kaZakariya umprofeti chapter 4, malibonke igama lenkosi. uZakariya chapter 4 verse 6 lithi, ndathi hayi Nkosi yami, saphendula sathi kum, nali ilizwi likaYehova kuZerubhabheli lisithi, akungabukroti, akungamandla, kungomoya wami, utsho uYehova. Unamandla umoya oyingcwele mfundi, akungamandla, akungabukroti. Verse 6, kungomoya wami, kungomoya wami. Izwi lenkosi lithapha, umoya oyingcwele unamandla, soyisa ngaye mfundi umoya oyingcwele. Abantu bangabuza, likhona ichorus elithi bayabuzana, baphinde baziphendule, bayamangaliswa. Bamangaliswa ukuthi umuntu omtsha uyehlukana athi gelekeqe. Umuntu omdala uyohlukana esekhulile njengamfundi, naye uyehlukana gelekeqe. Ugogo naye mfundi uyehlukana gelekeqe nezono, ngoba uzoyise ngamandla kaThixo. Asizoyiseli, we can't conquer with ourselves. Thina mfundi, we are weak vessels. Lithwa njalo iBhayibheli. Moya oyingcwele nguye elithi izwi apha, ndathi hayi. Nathi mfundi, xa sithi siyambonga uYesu osindisileyo, asithi thina sizisindisile, sithi uYesu usindisile, ngoba siqonda kakuhle naxa abantu bethetha izinto abazithethayo siyabanqanda, sithi hayi. Sixele lo mbhalo endiwufundayo uthi hayi, ndathi hayi Nkosi yami, saphendula sathi kum, nali ilizwi likaYehova kuZerubhabheli lisithi, akungabukroti, akungamandla, kungomoya wami, utsho uYehova wemikhosi. Sinqoba ngamandla kaThixo, asinqobi ngamandla wethu, sinqoba ngamandla kaJehova, asinqobi ngamandla wethu. Kwesi sizukulwane esiphila ngoku, ndiyamemeza, akhona amandla kaThixo agcina umuntu omtsha, agcina umuntu osekhulile njengam, agcina umuntu wonke nje ophila emhlabeni, amgcine la mandla, ahlale kuye la mandla, ngoba litshilo pha ku-14:17 lathi uhlala kuthi, sihleliwe. Ratheshukhathalabasaya, sihlelwe ngumuntu wasezulwini, sihlelwe ngumoya oyingcwele, sihlelwe lihobe laphezulu, the innocent bird. Umoya oyingcwele lithi izwi lenkosi, umsulwa. Umoya oyingcwele akanamaqhinga. Umoya oyingcwele akahlali emntwini ukuze kukhule iqhinga. Uhlala umoya oyingcwele emntwini kubhangiswa amaqhinga omuntu. Kuhlale umoya oyingcwele umuntu athethe inyaniso ekuThixo. uPaul kwincwadi yabaseRoma, ndithetha inyaniso ndikuThixo, nesazela sam siyandingqinela. Umoya oyingcwele uhamba atyhutyhe empilweni yethu, nesazela sethu asihlambulule. Siyambulela umoya oyingcwele. Kalazitalaboshanda, siyambulela umoya oyingcwele, siyambulela umoya oyingcwele emini nje nasebusuku nasekuseni. Ngumoya omnye, ngumoya oyingcwele usihlalisa kuThixo, siphila impilo yobungcwele. Nothi ngokwethu asinamandla loo nto uba singayenza, ayibunjwa loo nto, kodwa nguThixo ngokwakhe owabonayo ukuthi makangcwalise abantu bakhe. Likhona iculo elithi nguThixo wobungcwalisa, nguThixo wobungcwalisa. Ndike ndathi ndithetha kwezi zifundo ndathi ubungcwalisa inkonzo yemihla ngemihla eyenziwa ngumoya oyingcwele empilweni yethu, ngoba siyavuka ngenye imini uve isazela sakho sidyobhekile, okanye uthulele uve udyobheka, kodwa amandla kamoya oyingcwele nokungcwalisa kukaThixo, the power of the Holy Spirit and the sanctification work of the Holy Spirit, umbone senza umoya oyingcwele umsebenzi
ubone isazela sakho sibuyele endaweni uhlanjiwe. Lento Nkosi yami ithi ukungcwaliswa ithetha ukubekwa kwento ebimdaka, ikhethwe, ihlanjwe, ibeke ecaleni, kuthi ingcwalisiwe. Lento ingcwalisiwe ibeke yajobheka. Uthi uPaul kwincwadi yabaseKorinte, kuloko nanifana kunye nabo nijobhekile zizinto zomhlaba, kodwa kuloko nangcwaliswayo. Asingcwaliswa ke mfundi ngamanzi, kodwa singcwaliswa kukusebenza kwezwi likaThixo lisinika into ekuthiwa ukuguquka eBhayibhelini, i-repentance. Yenziwa nguMoya Oyingcwele lonto. Umuntu ongenamoya oyingcwele kunzima bangaguquka, ngoba kho nto imohlwayayo. Siguqulwa yile nkonzo ndithetha ngayo, uMoya Oyingcwele. Ngoba uMoya Oyingcwele unamandla, uMoya Oyingcwele uyoyisa, uMoya Oyingcwele uyehlula. Siyabonga ke kuThixo ngoMoya Oyingcwele ithapha, uMoya Oyingcwele unamandla. Lasuladashiki, ndiyakusulela nawe mfundi, yamkela lamandla, yamkela lamandla kaMoya Oyingcwele uzokwazi uphila impilo yobungcwele isaphikwa ngabantu emhlabeni. Futhi bayafuna ukuthi kwenze njani, bayafuna kwenze njani, kwenze njani. Kwenze uJesu, kwenze uMoya Oyingcwele ohle phezulu, wafika empilweni, wasebenza, kwahluthuka izinto empilweni yethu, zadunculwa izinto. Kwakukhona kaloku izinto mfundi ezazisele zimile ingcambu, ezanto okuthiwa ngamakratshi, ezanto okuthiwa imimona, ezanto okuthiwa iBhayibhile lithi enhlizweni yomuntu ongenaThixo kuphuma zonke into ezimbi, kuphuma okubulala, kuphuma umayelenqa, kuphuma izinto ezimbi enhlizweni. uMoya Oyingcwele ufike wathatha loo ndawo, wakhupha into ezimbi. Khona kwiCrusade ka-95 esake sabanayo ipicture enkulu enenhliziyo yomuntu, apho sasibona indidi ngendidi zezinto uThixo azidalela uba zinambuze apha emhlabeni, njengoba lithi izwi likaThixo wasinika ubukhosi kwizinto ezinambuzelayo emhlabeni, kwizinto eziselwandle wasinika ubukhosi. Kodwa inhliziyo uThixo xa engekho uMoya Oyingcwele izifika zihlale ezazinto, ingabi nguwe onobukhosi kuzo, kukutshintsha izinto zona zibe nobukhosi. Kukhona umfundisi owayethanda ukuthi xa sifika kulo wesele umfanekiso athi uyalibona isele linala ndawo imane phaa ingathi yaphefumla, imane uphuma phaa, andazi ingathi lidiniwe kodwa alibaleki. Ngelo xesha lisemile, kodwa laa ndawo yathi athi lo mfundisi laa ndawo ithetha uba lifunisa more, lifunisa more. Fundi, uba unaYesu usengxakini, uzawufunisa more sezinto zalapha, ungoneli. Siyabona fundi nabantu abatsha, siyabona konke uThixo uthumela uMoya Oyingcwele kodwa ukuthi azokhupha izinto zongoneli ebomini bethu. Ndiyayithanda le ndawo ithi uMoya Oyingcwele mfundi uyasebenza. Umsebenzi lapha emsebenzini kaMoya Oyingcwele usebenza ukukhupha inkanuko zenyama. uMoya Oyingcwele usebenza ukukhupha ezanto zikwenza uba uphume endlini ungonelanga, uthi sowuphaphandle uphinde ungoneli, uphinde ubuye endlini akoneli. Khona indawo laselele boshada, khona indawo elithi izwi lenkosi uThixo wayidala emntwini, enhlizweni yakhe ingathi sisikroba. Laa ndawo ayivaleki, noba ungathatha ntoni na uyifake phaya ayikwazi ukuyivala, ngoba uThixo uMoya Oyingcwele akekho. Umsebenzi kaMoya Oyingcwele lithapha unamandla, liphinde lithi unika ubunye kunye noxolo.
incwadi yabase-Efese chapter 4 verses 3, Ephesians chapter 4 verse 3, Ephesians. uThixo sasinceda mfundi, uvula nayo iBhayibheli yakho. Kaloku ndaxa ngiqala kwesisifundo ndathi iBhayibheli yakho mayibe kuwe, into yakho yobhala ibe kuwe mfundi, uthandaze, ungangeni nje. Xa singena apha ube nomthandazo uthi Nkosi ngena nami, chapter 4 verse 3 lithi apha, nisenziwa luthando, nikhuthalele ukubugcina ubunye bomoya ngentambo yoxolo. Nisenziwa luthando, nikhuthalele ukubugcina ubunye ngentambo umoya oyingcwele mfundi, umoya oyingcwele lithi izwi lenkosi uwenza ube noxolo. Kukhona ixesha asabenalo ixolo ngoba singena Yesu, kodwa umoya oyingcwele wenze saba noxolo mfundi. Siyambulela uThixo kakhulu. Namhlanje sinoxolo, lingangena oluxolo nawe enhlizweni yakho mfundi. Mhlawumbi bakhona abantu ongeke abaxoleli, kodwa namhlanje ndiyakukhuthaza ube noxolo lukaThixo enhlizweni yakho. Lithi izwi lenkosi kwincwadi yabaseHebhere, phuthumani uxolo nothando, engekho namnye umbona uThixo engenalo. Mfundi, ndiyagqibezela kumsebenzi kaMoya Oyingcwele. Siyaqhubeka nakule game zayo mfundi, nendaba kaMoya Oyingcwele. Incwadi yabase-Efese chapter 6 verse 18 lithi unika amandla okuthandaza, unika amandla okuthandaza. Chapter 6 verse 18, incwadi yabase-Efese, unika amandla okuthandaza. Lithapha ngako konke ukuthandaza nokukhunga, nithandaza amaxesha onke, nikuye umoya, niyiphaphamele loo nto ngako konke ukuzingisa nokukhunga ngenxa yabo bonke abangcwele. Senditshilo mfundi ndathi unika amandla okuthandaza. Uzoba ngumthandazi nothi ngoba wena ukwazi, but uzoba ngumthandazi ngoba umoya oyingcwele ekusiza. Let the Holy Spirit help you ukuze ukwazi ukuthandaza mfundi. Ekugqibeleni kwezivesi ndizifundileyo mfundi, ndingavuya ukuthatha uthuba umcela umoya oyingcwele akutyhilele nawe, ngoba apha sifundisa into enziwa ngumoya oyingcwele, umsebenzi wakhe. Uyathandaza umoya oyingcwele, yiyo loo nto sihlale sithandaza. Chapter 16, incwadi kaJohn verse 13 and 14 lithi izwi pha elokugqibela namhlanje kwesi sifundo sithi ukubhaptizwa ngomoya oyingcwele. Lithi pha usikhokelela kuyo yonke inyaniso. Beke ndatsho mfundi athi umntu onomoya oyingcwele ufuna uthetha inyani, akafuni uthetha into engekhoyo, ngoba umoya oyingcwele unyanisile xa ethetha. Verse 13, xa ke athe wafika yena umoya wenyaniso, uya kunikhokelela kuyo yonke inyaniso, kuba engayi kuthetha okuphuma kuye, uya kuthetha izinto athe waziva, anibikele izinto ezizayo. Yena uya kundizukisa ngokuba eyakwamkela kokwam aze anibikele. Nansi indaba kaMoya Oyingcwele. Samkela izinto. Abantu balapha bathi ngabantu abatheni abo. Singabantu abatheni ngoba sinento engeya lapha. Sinomoya oyingcwele mfundi, sengathi ungathandaza nami. Umamkela umoya oyingcwele empilweni yakho, akubhaptize. Uzofumana lemsebenzi kaMoya Oyingcwele iqhubeka empilweni yakho. uThixo akusikelele. Usathandaza mfundi, ndiyakholela ukuthi kule ndawo esifike kuyo yomsebenzi kaMoya Oyingcwele, sengathi nawe kule ndawo sikuyo uyahamba ngoku uyothandaza, ngoba umoya oyingcwele umfumene ukuthi umsebenzi wakhe umsebenzi wokunika ukuthandaza. uThixo akusikelele, uThixo abe nawe. Saqhubeka ngendaba okubhaptizwa kwaMoya Oyingcwele, siyagqibezela mfundi kwithoba elizayo. May the Lord God, uThixo namandla, uThixo omangalisayo, labashithelebusha landa kibusiyanda lababa shakathele bushanda,
akusikelele mfundi, akunike ukuthi uqhubeke uthandaze, ungoyeki, uthandaze, ungadinwa. Lithi ningako konke ukuthandaza nokukhunga ngabo bonke abangcwele. Chapter 6 verse 18, incwadi yabase-Efese. Sinika umoya wokukhuthalela uthandaza. Xa kuthiwa kuyiwe emthandazweni bafundi, ngeli xesha sidinga ukuthi sibe sonke lisengxakini ihlabathi lidinga abathandazi, lidinga abakhungi. Kuthethwa ngokukhunga apha. Inkosi sibe nawe. God bless you.